Selâm aleyküm, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve yayınımızğa bağlanğan musafirimizni selâmlamağa memnünim. Bugün qırımtatar tilinde biz soñki aktual meselelerni muzakere etecekmiz. Bu, milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov. Sinaver ağa, selâm aleyküm! Meraba! Meraba! Sinaver ağa, demek, soñki vaqıtları Ukrainanıñ informatsion, demek, meydanında çoq laf etilgen ve quvandırğan haberler sırasında bu Herson vilâyetiniñ sağ tarafı tamamen Ukraina Silâlı Quvetleri tarafından işğalden qurtarılğanıdır ve Herson şeerine Ukraina Silâlı Quvetleriniñ kirmesi ve pek quvançlı bir şekilde halq tarafından qarşılanması oldı, çeşit türlü videolar er yerlerde şu an tarqala. Siziñ fikiriñizce, Ukraina Silâlı Quvetleriniñ doquz, sekiz ay soñra, doquz ay soñra Herson bölgesine kirme, kire bilmelerine, demek, ne yardımcı oldı? Asıl da bu operasyon, böyle taarruz operasyon dep aytmağa mümkün. Ne, ne tüşünesiñiz bu operatsiya etrafında? Asılında umumiy bu cenkni köz ögüne alacaq olsaq, ebette, ğarbiy memleketlerniñ yardımınen, aynı zamanda NATOğa kirgen memleketlerniñ tarafından silâh yardımı ve maddiy yardımı, ebette, bu cenkniñ, Rusiye tarafından alıp barılğan cenkniñ lâğuğa çıqardı. Umumen, ebet, daa cenk bitmedi ve biz köremiz ki, Rusiyeni küçüne baqmadan, amma o küçlerini teñleştirsek Rusiyenen ve Ukrainanıñ şahsen arbiy küçlerini teñleştirsek, ebette, Rusiyeniñ küçleri artqaçınen fazla artqaçınen olğanını bilemiz ve eger de dünya bizlerge yardımcı olaraq çıqmağan olsa, bizge qol tutmağan olsa, arqa tiremeyen olsa, elbette, Ukrainanıñ vaziyeti, memleketimizniñ vaziyeti ağır olur edi ve belkim, belkim bütünley onı sarıp alıp olamaz edi, ve lâkin topraqlarnıñ çoqusını, elbette, işğal altına alır edi. Ondan sebep, ondan sebep, elbette, bu ğarbiy memleketlerniñ tarafından, NATOğa kirgen memleketlerniñ tarafından yardımı çoq büyük yardımcı oldı ve biz köremiz ki, Rusiye devlet, ebet, büyük devlet ve onıñ küçüne baqmadan, asılında ondan evelsi NATOnıñ, ebet, silâhlarını teñleştirgende NATO dünyada ekinci ordu olğanını dünya tanır edi, velâkin o silâh da olarğa yardımcı olmadı, çünki ruhiy ceetten mında, elbette, ukrain askerleri özüni çoq yüksek seviyede köstergeninden sebep ve bu ğarbiy memleketlerniñ tarafından silâh yardımı yardımınen doğru faydalanıp, elbette, Rusiyeniñ işğalini toqtattılar ve endi bu zapt etilgen topraqlarnıñ işğalden qurtarmaq peşindemiz. Daa yaqınlarda Harkovnı, Harkov taraflarını azat ettiler. Şimdi endi, elbette, Herson, Herson şeerini de. Ve onı da añlamaq kerekmiz, elbette, bu umumen, bu şahsen men de bekler edim, bu Herson şeeriniñ azat olunmasını, çünki bu şeerden şimdi çoq ileride alıp barılacaq siyasetniñ siyasetinen bağlı olğan asılında. işler ve adımlar çoq. Ve niayet, niayet, Rusiye bu basqını, basqını köteralmay, ebette, keri çekilmeye mecbur oldı. Velâkin, velâkin, ebette, Herson şeeri, Herson şeerinden çıqqanlarına baqmadan, Herson şeerinde daa çoq problemler olacağını endi añlap turamız, çünki böyle informatsiya da çoq, velâkin, elbette, oña baqmadan, informatsiya olmağanınıñ özünde kene de mıqaytlıqnen yanaşmağa kerek olacaq, çünki o aydutlarnıñ asılında böyle insan şekilinde çıqıp ketmesine asılında aqılğa yatmağan bir fikir. Tarihiy, asılında tarihiy olıp kelgen al ve o, onı köz ögüne alıp turıp, ebette, şimdi bir qaç vaqıt alacaq ve bayağı küçlerini tartacaq bu Herson şeeriniñ temizlemesini ve tekrar anda halqnıñ, çıqıp ketken halqnıñ qaytıp barması, evlerine qaytıp barması. Mına, rus pabliklerini oquğanımız vaqıt, olar aqiqaten de çoq açuvlı bir şekilde, demek, Herson vilâyetinden rus ordusınıñ ketkesini, ketkenini, demek, böyle izaat eteler, çeşit türlü açuvlı mesajlar yazalar ve ilâhre. Mına, siziñ fikriñizce, Putin içün, Putinniñ idareciligi içün bu Büyük böyle bir imac, imidj ğayıbı oldımı, mağlübiyeti oldımı ya da asıl da olar insanlarnıñ ne tüşüngenini, insanlarnıñ bu mesele etrafında peyda olğan nervalarını, açuvlarını köz ögünde tutmaylar? Mında, bilesiñ, asılında Rusiye memleketi, kene de men tekrar tarihiy alnı köz ögüne ketirecek olam, olar asılında insannen iş tutmağan bir memleket edi. Ondan sebep men aynı zaman bu vaziyetni şimdi bu Kremldeki olğan gruplarnıñ arasında, ebette, bu Hersondan çıqıp ketmekniñ vaziyeti, ebette, olarnıñ arasını biraz qozğalatacaq, menimce, ve aynı zaman Bu bizlerge faydalı. İşte, halqına kelgende, halqına kelgende olar çoq safsata tüşünip taparlar ve añlatırlar, neden sebep böyle adım atqanlarını. Velâkin, menimce, o Kremldeki küçlerniñ arasındaki olğan munasebet bizlerge meraqlı, çünki onıñ, çünki andaki vaziyetnen bağlı umumen bu cenkniñ bitmesi ve ne şekilde bitmesi. Şimdi Hersonnıñ sağ tarafını Ukraina ordusı işğalden qurtardı. Ruslarnıñ çoqusı, demek, sol tarafqa qaçıp oldılar. Bazıları qaça almağanlarnı Ukraina Silâlı quvetleri teslim olmağa çağıra. Amma kendi idareciligimizniñ aytqanına köre, demek, qaçmağa yetiştiralmağanlarnıñ sayısı çoq olmasa da, ğanimetler çoq, olar aqiqaten de çoq silâh, çoq askeriy tecizatlar ve ilâhre qaldırdılar. Amma aynı zamanda da bütün köpürlerni patlataraq, demek, sol tarafqa keçip oldılar. Siziñ fikriñizce, bu Ukraina ordusınıñ ilerlemesini toqtata bilecekmi ya da yoq? Siziñ fikriñizce, tamamen Herson bölgesiniñ işğalden qurtarılması aqqında ne vaqıt ayta bilecekmiz? Ebette, o köpürlerni ve aynı zaman demiryol köpürini patlatqanlarını, ebette, çünki başqa köpürlerni ondan evel Ukraina özü biraz zararlaştırğan edi, zarar ketirgen edi o köpürlerge, logistikni, rus askerleriniñ logistikasını zayıflaştırmaq maqsadınen. Amma şimdi endi ruslar özleri patlattı bu demiryol köpürni ve o tamamile kestiler, bu logistik logistik bağını kestiler. Nasıl aytayım, ebette, bu vaziyet biraz ağırlaştıracaq ukrain ordusınıñ sol tarafına keçip ve ücüm yapmaqnı, bu Qırım tarafına, bu asılında Mariupol tarafına alıp barılacaq ücümlerni, ebette, ağırlaştıracaq. Velâkin, men bellesem, umumen toqtatıp olamaz. Niçün degende, niçün degende, Ukrainanıñ askerleri ve asılında ordularınıñ ıntıluvı, ıntıluvı, Ukrainanıñ bu 1991 senesindeki sıñırlarınıñ azat etilmesi, bu sıñırlarğa kirgen bütün işğal tübünde olğan topraqlarnıñ azat etilmesi. Ondan sebep, ebette, biraz ağırlaştırır, velâkin men bellesem, baarge, baarge o meseleni, baarge qadar o meseleni yahşı-yaramay çezmeye tırışırlar. Çünki şimdi ekseriyetnen Ekseriyetnen, menimce, bu endi bu Melitopol ve Berdânsk taraflarına ücüm etilecek, menimce, öyle. Aha, çünki bazıları dey ki, demek, Herson işğalden qurtarılğan soñra artıq, demek, o, sol tarafqa degil de, doğru, yani Qırım tarafına ilerlemesi kerek Ukraina ordusınıñ. Şimdi, şimdi menimce, olar bilesiñ ne yapacaqlar, elbette, o askerler onı bizden de yahşı bileler ve menimce, olar şimdi bu Qırımdan, Qırım logistikasını ve bu Doğu Ukraina Doğu Ukrainadaki olğan rus ordusınıñ logistikasını kesmeye tırışırlar. Çünki mında endi kesildi. Mında şimdi neni, menimce, biz Hersonnı köz ögüne alamız ve lâkin unutamız, olar şimdi mecburiy alda sol tarafına keçkeninen bu Herson azat etildi, velâkin Nikolayevnen Odessa biraz endi ufalma çareleri olacaq, çünki tek Hersonda degil edi olarnıñ askerleri, Hersonnen Nikolayev arasında da bar edi. Yani bu topraqlar tamamile temizlenecek olardan ve elbette endi Ukrainanıñ biraz Biraz netilecek vaziyeti, bağışlarsız, mında Ya, problem degil. Telefonlar zarar ketire da. Ondan sebep men bellesem, şimdi, şimdi Ukrainanıñ biraz küçleşecek alı de bu, çünki bu Nikolayevnen Odessadaki olğan küçler, men bellesem, qoşulacaq bu Herson tarafındaki küçlerge. Ya, Ve kene de men tekrarlayım, bu Melitopol tarafından bu Berdânsk vektorınen çalışacaqtırlar. Niçün degende, eger de olar kesseler onı, bu asılında doğu tarafındaki, doğu tarafındaki, bu aynı zaman Mariupolde olğan rus küçleri zayıflaşacaq, menimce öyle. Ya mına bugün, demek, bu künleri Ukraina Mudafaa naziri Aleksey Reznikov böyle bir açıqlama yaptı, dedi ki, demek, Qırımnı biz savaşsız, cenksiz işğalden qurtaracaqmız. İşte bu aytılğanlarğa siz şahsen nasıl qıymet kesesiñiz? Bu şimdi böyle informatsion operatsiya etrafında yapılğan bir açıqlamamı ya da, demek, bu açıqlama arqasında. Bilmeyim, başqa bir plan tura, ya da aqiqaten de Ukraina, demek, Qırımğa savaşnen kirmeycek, demek, Putin ölgenini ve ya, demek, Rusiyede bir de bir inqilâp, darbe, devrim ola bilecegine işançlar besleyerek Qırımdan özleri çekileceklerini mi tüşüneler? Ne tüşünesiz bu açıqlama meselesi etrafında? Men bellesem, mında bu onıñ açıqlamasını bir qaç manada baqmaq kerekmiz. Niçün degende, bu tış dünya ealisine, yani böyle aydınlatma, çünki, çünki siz bilesiz, soñki, soñki künleri, soñki künleri bu diplomatik yollarını biraz doğrulatma mecburiy alda qaldı Ukraina. Niçün degende, bu kestirip, yani Zelenskıy kestirip aytqanda, biz Putinnen asılında masa üzerinde oturmaycamız ve laf etmeycemiz, niçün degende, onıñ faydası yoq. Ondan soñra biraz doğrulatma mecbur oldı Ukraina tarafı. Men bellesem, o bağlı edi bu şimdi olıp keçecek bu G 20 sammitinen bağlı olğan aydınlamalar. Ve asılında, asılında Şimdi Ukraina bu diplomatik vastasınen dünyağa tekrar bildirmeye tırışacaq. Aynı zaman birinci kim isterdi, isterdi umumen bu cenkniñ tez vaqtında bitip ve añlaşmalar imzalanğanını Ukraina, Rusiye degil de Ukraina, çünki Rusiye başladı şunı köstermeye, özüni sankim dersiñ o işğalci degil de, bilmeyim qaysı bir küçler bu asılında ne devleti olaraq bu tsivilizatsion areketlerniñ peşinden peşinen bağlı olğan areketlerniñ devleti. Ondan sebep, men bellesem, şimdi Reznikovnıñ de bu açıqlaması bu seviyede baqmaq kerek, menimce. Bu birinciden. Ekinciden, asılında unutmañ, keliñ unutmayıq, bu azırlanğan, bir qaç vaqıt evelsi azırlanğan bu İstanbul körüşmesiniñ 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 ögünde böyle bir Ukraina tarafından aynı zaman Qırımnen bağlı olğan taktikasını añlatqan, açıqlatqan edi o vaqıtte. Daa aramızda çoq büyük böyle bir añlaşmamazlıq peyda olğan edi, çünki degen edik, on beş yıl felân tügel, amma men bellesem, şimdi kene de öyle bir teklif ola bile, velâkin menimce endi Ukraina biraz başqa seviyede masanıñ başına oturacaq ve men bellesem, O on beş yıl olmaz, belkim bir beş seneni deyerler ve onıñnen o bu integratsion, tekrar integratsion adımlarnı kösterecek. Bu beş yılnıñ içinde nasıl adımlar yapılacaq ve böyle degil ki, beş yıl sizler anda qalıñ ve ilâhre, amma o beş seneni Men bellecem, men bellesem, adım, adımnen kösterecek ne yapılacağını. Menimce, öyle ola bile. Çünki, çünki mında biz köremiz ki, ve asılında vaziyet öyle köstere, Rusiyede daa yaqın zamanları bu Ukrainanıñ doğu topraqlarınıñ, bu Donetsk, Lugansk topraqları, işğal tübünde olğan topraqlarnıñ asılında. ukrain topraqları dep tanıy edi, velâkin tek Qırımnı o endi Rusiye toprağını dep çıqa edi. Ebette, soñki referendumlardan soñra olar başladılar aytma, o topraqlar da endi Rusiye. Velâkin unutmayıq, olar yetiştirmediler anayasalarını maddelerini deñiştirmege ve anayasalarını deñiştirerek bu topraqlarnı Rusiye çevresine kirilmesini böyle bir adım yapmadılar. Amma Qırım, Qırım, olarnıñ anayasasına esaslanıp turıp, bu endi Rusiye toprağı ve mında, ebette, olar tekrar başlaycaqlar bu özüni arbiy doktrinasını ortağa çıqarıp, bu nukleer silâhınen kene de qorquzmağa dünyanı. Amma olar, köresiñiz de, er şeyge bir manaçıq tapalar. Şimdi Putin keçenleri bir açıqlama yaptı. İşte, bu, sanki dersiñ, olarnıñ aytqanına köre, jest dobroy voli biz yapamız, işte, çekilemiz, bizni andan kimse quvmay, bizni anda ordu, demek, ateş açıp ketmege mecbur bıraqmay, biz mahsus özümiz ketemiz, demek, Ukrainağa özümizniñ yahşı niyetlerimizni kösteremiz de, kelsinler, muzakereler başlayıq degen böyle bir propagandanı Putinden başlayaraq eñ böyle aşağıda bulunğan propagandacılar aytalar. İç kimse aytmay, işte referendum yaptıq, bu topraqlar bizim ve özümizniñ böyle emir bererek özümizniñ anayasamızğa özümiz bile qarşı çıqamız degen böyle açıqlamalar yoq. Demek ki, bu olarnıñ aqiqaten de zor alda bulunğanlarını köstergesi ve muzakereler isteyler. Doğrumı añlayım? Menimce, aynı zaman bu siz aydınlatqan faktnı biz bu G yigirminen olacaq neni, sammitnen bağlamağa mümkün. Niçün degende, o sammitke olar da bir de bir azırlıqlar köreler. Ebette, Putin anda barmaycaq, em de barmağanını aydınlandı, velâkin qaysı bir neticelernen baracaqlar, anda, men bellesem, bu Rusiyeniñ Tış işler nazirligi ve olarnıñ hadimleri, elbette, bu vaziyetni ep köz ögüne ketirerek, elbette, özüni aqlamağa tırışacaqlar ve tekrar, tekrar qabaatlaycaqlar, qabaatlaycaqlar Ukrainanı. Men, menimce, bu G yigirminen bağlı olğan mesele. Olar erte-keç çıqıp ketecek ediler Hersondan. Velâkin ne şekilinde? Amma mında, men bellesem, şimdi bu G 20 bizlerge yardımcı oldı ve olar da istediler onen faydalanmağa. Niçün degende, bu yerde, bu yerde olar özüni biraz başqa bir şekilde agressor olmağanını köstermeye tırışacaqlar. Muzakereler siziñ fikiriñizce ihtimalı barmı şimdi bu muzakerelerge asıl da bir ola bilecek böyle şimdi açıqlamalar, bilmeyim, siziñ közlemleriñizge köre yaqınlaşmalar köresiñizmi ya da Ukraina içün şimdi muzakerelerge razı olmaq bu bir mağlübiyet olacaq? Siz bilesizmi, şimdi, şimdi Biraz, biraz qıyın aytma, amma kene de biz köremiz ki, bazı bir adımlar yapıla. Daa yaqınlarda kene bir malümat aydınlandı, daa bir bir sıra askerlerni deñiştirdiler. Ukraina tekrar şimdi qaytardı yüz qaç bu nede olğan askerlerini. Yani işler alıp barıla ve men bellesem şimdi kün-künden, kün-künden öyle bir adımlar sıqlaşa bile. Niçün degende, niçün degende, aqlıñızda olsa, bu ŞOSTnıñ Samarqanda olıp keçken sammitniñ neticesinde. Çoqusı ekspertler böyle bir nege emiyet berdiler, Putinnen bu Çin memleketiniñ rehberinen ve İndistan memleketiniñ rehberinen aralarında olıp keçken munaqaşalar, asılında añlaşmalar ve, ebette, kimse olarnıñ añlaşmalarınıñ asılında körüşüvinde olmağanına baqmadan, amma qaysı bir nelerden aydınlandı bu mesele. Biraz Çin memleketiniñ rehberi çoq razı degil edi Putinniñ özüni alıp barğanını ve İndistan devletiniñ başı da çoq razı olmağanını bildirdi. Böyle vaziyette, böyle vaziyette, elbette, Putin kimge arqa tiremesini bilmezden, elbette, özüni şimdi tış siyasetini ve aynı zaman Ukrainanen arasında olğan munasebetni doğrulama, qaysı bir qaysı bir yolunen doğrulamağa, elbette, tırışacaqlar. Velâkin, onı da añlamaq kerekmiz, olar niçün şimdi böyle teklifte sıq çıqa başladılar? Añlaş, keliñ, masa üzerinde o meseleni çezeyik, ve lâkin bugünki vaziyet neticesinde degen böyle bir Zaharova böyle bir teklifnen çıqtı. Elbette, o onıñ teklifi degil edi, o Kremlniñ teklifi edi ve dünya, elbette, añlay onı ve men bellesem, men bellesem, siz keçken bu Ukraina tarafından açıqlamalar da oğa qarşılıq olğan açıqlamalar edi ve kene de o bu halqara halqara asılında ealige bağlı memleketler başlıqlarına yapılğan bir böyle ne açıqlama edi. Amma Washington Post da aqılıñızdamı keçenleri böyle bir yañı maqale demek çıqarıp, anda yazdı ki, sanki dersiñ Amerika Birleşken Devletleri ve Batı dünyası Ukrainağa şimdi basqı yapa da, Ukraina muzakerelerge otursın ve eñ azından 24 şubat 2022 pozisyonlarından soñra, demek başqa territoriyalar etrafında muzakereler olsun ve ilâhre. Amma keçenleri, demek, Ceyk Sallivan açıqlama yaparaq dedi ki, ABD, Amerika Birleşken Devletleri, iç kimsege iç bir basqı yapmay. Soñ Makron ayttı, işte Kiyev sadece bunı belgiley bile, muzakereler ne vaqıt olmaycaq ve ilâhre. Amma bu açıqlağanları, siziñ fikiriñizce, aqiqat neden ibaret? Bilesiz, şimdi Amerika Birleşmiş Memleketini alsaq, biraz başqa devlet, demokratik devleti ve anda çeşit türlü küçler ola bile. Unutmayıq, Rusiyeniñ de bu beşinci kolonnası anda çoq çalışmaqta, agentleri çoq küçlü ve Rusiyeniñ parası, elbette, çalışmaqta. Ondan sebep anda çoq böyle bir maqaleler çıqa bile, ve lâkin bu maqalede neni, menimce, nege fikirni, asılında neni közüne çarpa? Olar özleri başladılar aytmağa, bu 23-nci, 24-nci fevralniñ sıñırlarına qaytaraq, masa üzerine oturıp, bu asılında Ukrainanıñ işğal tübünden qutulmasınıñ problemalarını masa üzerinde çezmekni. Bu, men bellesem, şimdi eñ esas messeci Kreml tarafından, Kreml tarafından yapılğan messec. Niçün degende, asılında. Bu 24 fevral ücüminden soñra bir ay keçer-keçmez, aslında o zaman endi aytıla edi, bu Ğarp memleketleriniñ tarafından, yani bu 23 fevral, 24 fevralniñ sıñırlarına qaytıp, masa üzerine bu meseleni baqılmasını. Şimdi biz eşitemiz, endi sekiz aydan soñra tekrar başlandı böyle bir teklifler, velâkin o teklifler endi Ğarp memleketleriniñ tarafından degil de, amma, men bellesem, bu messec tamam da endi Kreml tarafından yapılğan messecdir. Ümüt etemiz ki, demek, Ğarpta bulunğan ve Rusiyeniñ agenturası ki, o bar, bu meseclerni tarqatma meselesinde muvafaqiyetli olmaz, olamaz. Şimdi Qırım meselesi etrafında subetimizni devam eter ekende, siziñ fikiriñizce, Sinaver ağa, şimdi Ukraina ordusı güney bölgede, cenübiy bölgede ilerilegence, Qırımnıñ işğalden qurtarılacağına dair çeşit türlü şübeler artıq yoq ola ve körüne ki, Qırım muaqqaq bu cenk neticesinde işğalden qurtarılacaq ve faqat sual sadece nasıl? Biz siznen bunı çoq defalar laf etken edik, demek, nasıl, ordu ile mi kirecek, savaş mı olacaq, cenk mi olacaq, rus ordusı özü mi anda çekilmek mecburiyetinde qalacaq, amma biz, qırımtatarlar, Nasıl özümizni alıp barmalımız, sizce? Eninde-soñunda, demek, işğalden qurtarılğan soñra Qırım, qırımtatarlardan ne beklenile, ne bekley belki Ukraina, sizce? Siz bilesizmi, mında biraz bu mesele, elbette, Kiyevde devlet tarafından bir fikir, Ukrainanıñ halqınıñ arasında da çeşit fikirler. Orduda çeşit türlü fikirler. Nisbetten bizim halqqa qol tutqan soyları bar ve bu rus narrativlerini de işletip kelgen, sıq işletip kelgen de küçler daa çoq. Velâkin, menimce, menimce, elbette, bizler biraz vaqıtnı da coydıq, niçün degende, bizler çalışmaq, bizler degende, asılında, milliy siyasiy strukturalarımız sekiz seneniñ içerisinde çalışmaq kerek edi, böyle bir menimce, fundament yapmaq kerek edi, ileride Qırımnıñ işğalden qutulıp, nasıl Qırımnı ne şekilde ilerlemesi ve inkişaf olunmasını köz ögüne alaraq, böyle bir adımlar yapmaq kerek edik. İşte, amma olğanı oldı. Biz şimdi oña baqmadan, tekrar ögümizge qoymaq kerekmiz meseleni, biz ne şekilde isterdik körmege Qırımnı ve asılında Qırım Ukraina Anayasanıñ yurisprudentsiyasına qaytaraq, yuridik nelerine qaytaraq, Ne şekilde bizim vaziyetimiz nasıl çezilecek, bizim milliy meselemiz nasıl çezilecek, nasıl baqılacaq ve bizim ilerideki Ukraina devletiniñ içerisinde bizim yerimiz Elbette, bu kibi meselelerni, bu kibi meselelerni asılında milliy siyasiy küçlerimiz ögüne qoyaraq, bu hususta, bu hususta asılında bazı bir neticeler çıqararaq çalışmaq kerek, menimce, ve bilesiz, böyle, böyle kibi fikirler bar edi ve o fikirler, bilesiz, biraz olar da çeşit. Niçün degende, niçün degende, bizler asılında. Asılında bu alınğan qararnı bile, bu Qırımnıñ, Ukrainanıñ asıl tamır halqlarınıñ qanunını köz ögüne alsaq, men bellesem, elbette, o qanunğa esaslanıp turıp, bizim daa aqlarımız biz añlağan dayın, biz talap etken dayın yerine ketirilmeycegini körüne ve bu mesele üstünde çalışmamız ve oğa azırlıq körmege, niçün degende, öyle qolay olmaz. Bizler Qırım işğalden qutulıp, Ukraina sıñırlarına qaytarıq, bizim daa Kiyevnen aramızdaki vaziyet kerginleşecek, menimce, tekrar kerginleşecek. Niçün degende, olarnıñ baqışı çoq farqlı bizim baqışımıznen, ondan sebep, elbette, o mesele qolaylıqnen çezilmez. Velâkin, aynı zaman biz mecbur olacağımız, ve men bellesem, o, tamam degende biz on dört senesinden ögüne vaziyetke qaytaraq mecbur olacağımız bu dünya ealisine muracaatta bulunmağa, bizlerge yardım etkenlerini, aqlarımıznıñ yerine ketirmesini. Ebette, eger de, eger de Ukrainanıñ, Ukrainanıñ bu Avropa Birligine kirilmesini tezleşse, men bellesem, o, onen de faydalanmağa, faydalanmağa mümkün olur, niçün degende, Avropa memleketleriniñ ögünde bizim meselemizni kestirerek, bizim aqlarımıznı yerine ketirmek meselesini kestirip qoysaq, Ebette, o vaziyette, menimce, bizge yardımcı, umumen vaziyet bizge yardım ola bile. Mında mıtlaq qaysı bir devletniñ isteginen degil de, umumen vaziyet bizge yardımcı ola bile. Fikirimce böyle, amma, işte, baqarıq. Yani siz deysiñiz ki, Qırım işğalden qurtarılğan soñra yeni böyle bir milliy areket areketi başlaycaq ve milliy davamız daa da, demek, bir çoq talaplar üzerinde qurulıp, daa da talapkâr olıp, demek, bu küreşimiz devam etecek. Menimce, menimce, bu bu vaziyetni biz közden çıqarmamaq kerekmiz. Biz böyle qolaylıqnen işansaq, Qırım Ukrainağa qayta qaytqanıñ ertesi kününe bizim vaziyetimiz deñişir desek, Bizler yañlışırıq, menimce. Onıñ içün er ihtimalğa qarşı biz çeşit vaziyetlerge azır olmaq kerekmiz. Ve aynı zaman men aytıp keçken vaziyetke azır olmaq kerekmiz. O, o alda bizler özümizni nasıl alıp baracağımız, o alda o, böyle bir, aytayıq, kerekmey unutma, Ukrainanıñ içerisinde de nisbetten bizim milliy meselemizge böyle biraz suvuq baqqan küçler çoq. Onıñ içün, amma o küçlerni, o küçlerniñ, yani Yuqarı Radada olarnıñ temsilcileri bar. Şimdi Bizim bile. temsilcilerimiz kerekli derecede kerekli derecede degiller. Şimdi bile bilesiz, Sinaver ağa, demek bu Hırvatistannıñ paytahtında ötkerilgen Qırım platformasınıñ parlament sammiti çerçivesinde Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov, demek, açıqlama yaptı, anda qırımtatar muhtariyeti qurulması kerekligi aqqında da aytıp keçti ve endi anda bile, demek, böyle bir Avtonomiyağa, muhtariyetke ataklar kerçekleşkenini sezdik bazı bir küçler tarafından. Şimdi sanki dersiñ bunı laf etmekniñ vaqtı degil, manası yoqtır. Şimdi önemli olğan topraqlarnı işğalden qurtarmaq, şimdi bu kereksiz ve ilâhre degen bazı kişilerniñ nutqından şahsen men bile bunı eşittim. Yani daa iç bir şey yoqtır, daa demek işğalden Qırım qurtarılmadı, amma endi Demek, bizim bu milliy ğayelerimizge, milliy ıntılışlarımızğa bazı küçler tarafından ataklarnıñ olğanını köremiz ve demek ki, bu şiddetleşmesi ihtimalı bar. Ebet, ondan sebep men de öz fikirim oña esaslanıp turıp, çünki bu sotsial nelerni baqıp çıqsañız da, Vaziyet çoq bizge, bizim nisbeten bizler içün vaziyet çoq güzel degil. Bizim bizge qol tutqanlarnıñ küçleri çoq büyük degil. Ebet, ukrain halqınıñ içinde barlar, velâkin kerekli derecede degiller. Ve olar şimdi, bilesiñ, bu cenkniñ neticesinen faydalanıp turıp, eki lafınıñ birini separatizm şekilinde köstermesi tırışacaqlar. Albuki, albuki, qırımtatarlar umumen, umumen, asılında separatist olmaq mümkün degil vaziyet. Niçün degende, bu uquqiy tarafından yanaşsañ bu bizim meselemizge, asılında mında separatlıq yoqtır. Niçün degende, biz tolusınen halq olaraq, tamır halqı olaraq, Bar, öz, öz yaşayışımıznı ve öz kelecegimizni özümizniñ körgenimiz dayın çezmege ve devlet tarafından tek yardımcı olmaq kerek olğanını bildirte bu halqara deklaratsiyalar, aynı zaman bu tamır halqlar aqqında deklaratsiyanı köz ögüne alacaq olsaq. Bu birinciden. Ekinciden, bizler iç bir zaman böyle bir kestirip qoymağan, meseleni qoymağan edik, Qırım serbest respublika ya da bilmeyim qaysı bir devlet olğanını. Biz dey edik, Qırım Muhtar Cemhuriyeti Ukrainanıñ topraqlarınıñ içerisinde. Doğru? Biz işte çıqmaq, çünki mında tek böyle bir, men bilmeyim, aynecilik degil. Niçün degende, bu cografiyanı köz ögüne alacaq olsaq, Qırım sanki dersiñ bir çuval. O, Ukrainanen bağlı ve ve iqtisadiyatını, iqtisadiy tarafından, bu ekonomik meseleler tarafından baqacaq olsaq, biz istey-istemey ve asılında Qırımnıñ kelecegini tüşünecek olsaq, bu barışıq vaziyette, yani cenk alıp barmazdan, amma halqımızğa aqiqaten de bir, eñ olmağanda bir 50 sene kerek özümizge kelmemiz, canlanıp, yerine ketirip, inkişaf etmek adımlarını atmaq, men bellesem, tamam degende bir eki nesil çalışacaq. Onıñ içün bizge şimdi ortadan tek, men bilmeyim, qaysı bir fikirni peşine tüşip turıp, serbest Qırım deycek olsaq, biz tek vaqıt coyacamız ve daa ağır vaziyetke qalacaq halqımız. Em Ondan de aynı sebep zamanda bundan iç bir nufuz zaman o meseleni. Nufus bu problemi meseleni de böyle bar. qoymaz edik. Sinaver ağa, A? nufus, nufus problemi de bar. Yani biz Qırımda yüz, yahşı 50-60 fayız olsaq, o başqa, amma Qırımda şimdi 10 fayızmız. Bu nufus meselesini de çezmek kerek olacaq, böyle stratejik bir vazife qoyaraq ögümizge, degilmi? Bu, bu, bu meseleni, ebette, çezmek kerek, lâkin onı çezmesi vaqıt, vaqıt kerek, doğrumı? Ve bu yerde, bu yerde, men bellesem, Ukraina da qolaylıqnen bu meseleni, qolaylıqnen baqmaz bu meselege. Olar da tırışırlar bu balansnı olarnıñ faydasına çalışqan. Ondan sebep aytam de, bizler, bizler bu muhtar cemhuriyetni talap etkende bu bütün meselelerni köz ögüne tutarıq. Ondan sebep bizler öz vaqtında, bu daa aqlımızda olsa, iş gruppı bar edi, bu Anayasanıñ onuncı maddesini deñiştirmek meselesi turğanda, anda işlep leyhanı işlep çıqarılmasını biz taraftan teklif etilgen edi. Eki palatalı parlament, bu muhtar cemhuriyetniñ parlamentası eki palatalı olması. İşte, bu kvot meselesi, yani üçten biri, biz, ebette, böyle terence ögrenip kelseñ, olar, olar, olarnen biz çoq faydalanıp olamaz, olamazmız, amma bu eki palatlı parlament olaraq, bir parlament, bir palatası Qırımnıñ asıl halqı ve ekincisi umumen palatası olğanda, men bellesem, o alda, o alda, elbette, Qırımnıñ uquqiy tarafından tamır halqnıñ aqlarını yerine ketirilmesi ve Qırımnıñ inkişaf etmekniñ asılında nesi açılacaq, yolları açılacaq. Menimce öyle. Bu reemigrasyon siyaseti sizce imkânsızmı şimdi? Qırımtatarlarnı Qırımğa qaytıruv siyaseti, programması. Ah, o asılında, asılında. Öyle zor nefes verdiñiz, Tair ağa. Yoq, yoq, onda, onda iş degil. Biz bu meseleni işte toqtatmamaq peşinde olmaq kerek edik. Ve men bellesem, aqlıñızda olsa, bu asılında 2010 senesinden soñra bu vaziyet, bu vaziyet, ebette, biz tarafından, yani Milliy Meclis tarafından, milliy küçler tarafından biraz suvuqlıqnen baqılğan edi bu meselege. Ukraina dey edi, param yoqtır ve asılında daa ne qadar qaytacaqsız, dey edi ve ilâhre. Biz taraftan kerekli, kerekli adımlar, menimce, ve kerekli derecede basqı, devletke basqı yapılmadı. Ve, ebette, bu meselege qaytaraq, Men bellesem, o bizim vaziye, o bizim kelecegimiz. Ondan sebep bizler bu meseleni işte boşuna qaldırmay, biz bu meselege qaytmaq kerekmiz ve özümiz teklif etmek kerekmiz, ne yollarnen o reintegratsion meseleni yani yurtuna qaytarmaq meseleni programların çezilmesini. Yani asıl da yapılacaq çoq şey barsın, bar deysiñiz. Qırım işğal, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı bir mesele, amma Qırımnı Ukraina erkânına entegrasyon meselesi ve Qırımnı, demek, bu rus işğalinden arındırmaq, bu propagandadan arındırmaq, demek, halqnı ayaqqa kötermek, yañı programmalarnı tizmek, qanunlar ceetinden ve ilâhre, bu daa zor mesele kibi körüne ve çoq yıllarğa uzay bilecek faaliyetler etrafında laf etemiz şimdi, menim añlağanıma köre. Baqıñ, biz daa Qırımnıñ Ukraina topraqlarına qaytqanından soñra bu meselelerni, bu integratsion meseleler, terminler üstünde daa çalışmalı. Niçün degende, asılında, aqlıñızda olsa, Bu eski programma da, qaytuv programması da integratsion programması şekilinde baqıla edi. Velâkin, siz bilesiz, bu deklaratsiyağa esaslansaq, halq, tamır halqlarnıñ aqlar deklaratsiyasına esaslansaq, integratsion protsessi O biraz menfiy şekilinde añlaşıla. Niçün degende, o assimilâtsion protsessniñ qaysı bir çeşiti. Ondan sebep bizler bu meselege çoq ciddiy baqmaq kerekmiz. Biz, biz ve ukrain Kiyevniñ ve bizim aramızda olğan bu integratsion protsessniñ ne şekilinde añlamasını daa onıñ da munaqaşaları olacaq, menimce. Ve bizler yol qoymamaq kerekmiz ki, olar integratsion protsessi diye assimilâtsion siyasetini alıp barmasınlar. Çünki aynı zaman on dört senesine qadar bularnıñ integratsion programması assimilâtsion protsesslerini bildirte edi. Amma menimce, menimce bizler istemeyik de, biz halq olaraq saqlanıp qalma ve inkişaf olmaqnı isteyik, doğrumı? Ebet. Ondan sebep biz bu meselege çoq ciddiyce baqmaq kerekmiz. Aynı zamanda tasil meselesi de mence çoq müim. Men bu mesele etrafında çeşit türlü yayınlarımda er daim laf etem. İşte, tasil programmaları üzerinde de çalışmaq kerek olacaq, dep tüşünem. Asıl da bu sekiz yıl devamında çalışması da kerek edi. Demek, yañı kadrolarnı azırlamaq meselesinde endi Qırımğa qaytqan soñra da bu meselege çoq böyle diqqatlıca baqmaq kerek, dep tüşünem. İşte, ne aytayım sizge, men tek qoşula bilem, niçün degende, aynı zaman men de öyle fikir ete edim ve soñunda men başında aytıp keçkenini, bizler, afsus ki, bu sekiz seneni, sekiz seneniñ içerisinde faydalanacaq yerine bayağı vaqıtnı coydıq ve aynı zaman bu tasil meselesinde, niçün degende, bizim çaremiz bar edi, çalışıp bu yaşlarımızğa Avropada, Avropa universitetlerinde bilgi almaq meselesini biz çoq kerekli seviye, kerekli derecede işletip olamadıq. Asılında bu programmanı bizler işletmek kerek edik, e, işletmek kerek edik. Biz, biz bu meselede başlağan edik, velâkin onı devamı çoq olmadı. Qaysı bir nelernen, qaysı bir, men bilmeyim, qaysı ağırlıqlar edi, mında tek maddiy tarafı degil edi, menimce, başqa bir meseleler de bar edi ortada. Ondan sebep, ondan sebep biz bu meseleni kerekli derecede işletmedik ve, elbette, vaqıtnı coydıq. Yani Qırımğa qaytqan soñra reintegratsion meseleler etrafında da seçimler de aynı zamanda olması kerek olacaq, menim añlağanıma köre, em Qurultay seçimleri, em Meclis seçimleri ve. Amma olmaq kerek, olmaq kerek, velâkin anda da o zaman da populistik vaziyet olacaq, çoq bu, men bellesem, kene de biz bu soñki Qurultaynı köz ögüne alacaq olsaq, Qurultaynıñ daa neticelerini biz baqmağa kerek olacaqmız. Umumen halq olaraq. Niçün degende, halq tarafından berilgen ne, olar onıñ tübünden çıqıp olamadılar. Halq öz başına qaldı. Halqnen de çalışmaq kerek olacaq, sonuçta sekiz yıl vaqıt keçti. Mına men bu, bilesiz, keçenleri yayınlanğan Maratnı, demek bu esir tüşken bir Murat qırımtatarınıñ intervyüsını baqanım vaqıt, belki siz de körgendirsiñiz, atta ğaliba siznen laf etken edik bu meseleni, tüşünip qaldım, bu ğayıp olğan bir nesilmi ya da bu böyle bir istisnamı? Çünki eger ki bu ğayıp olğan nesil olsa, bu işimiz çoq aqiqaten de zor ve ağır olacaq, bu, demek, aqıllarnı yañıdan qazanmaq ve doğru yolğa keçirmek içün. Yoq, menimce, menimce bu ğayıp olğan nesil asılında fikirini işletme yañlıştır. Niçün degende, er bir nesilniñ özüniñ bir, özüniñ bir tecribesi ola ve onıñ neticesinde qaysı bir deñişmeler ola bile. Onıñ içün coyuq nesil demege olmaz, velâkin qaysı bir neticeler, çıqarılğan neticelerniñ korrektirlev, belkim, bu meseleler olur ortada. Men işte, halqımız o qadar cail halq degil. Şübesiz. E, o cail halqlarnıñ arasında ğayıp olğan nesiller. Ğayıp olğan nesil biz desek, eger de, eger de biz körsek, aramızda onıñ qaysı bir çizgilerini halqımıznıñ kelecegi müşkül olğanını añlamaq kerekmiz. Bizge iç bir nesilni coymamaq kerekmiz. Er bir nesilni, er bir nesil ögge adımlaması kerek bizde. Eger halq olaraq qalıp inkişaf etecek olsaq, bizler öyle bir, asılında öyle fikirni işletmemek kerekmiz. Elbette, halqnıñ içinde çoq çeşit insanlar, fikirler ola bile, velâkin birinci, birinci ne, halqnıñ faydasına, halqnıñ kelecegine bizde soñki, soñki yılları, men soñki yılları degende, atta on dördünci senesine qadar men köz ögüne, köz ögüne alam. Bilesiñ, sıqlaşqan edi böyle bir vaziyet, halqnıñ ağızğa berip turıp, öz menfaatına çalışqan soyları ep strukturalarımızğa kirip çoqlaşmağa başlağan edi. Biz bu meseleni köz ögüne alıp turıp, qaysı bir neler işlep çıqarmaq kerekmiz de, ileride, ileride insan öz menfaatına çalışa bile, özüniñ menfaatına, qorantasınıñ menfaatına, velâkin halqın ağızğa berip turıp, özüniñ menfaatınıñ peşinde olmaq, men bellesem, o öyle insannıñ bu milliy strukturalar ve aynı zaman yüksek nelerde olmaması kerek. Yeri yoq, e. Mında Niçün qoşulam degende, sizge. niçün degende, sen anda, sen Qurultayğa barıp. şahsen özüñ meseleni çezecek olsañ, men bellesem, o doğru degil, sen öz meseleñ böyle de çeze bilesiñ. Çez. Neden sebep sen halqnı işletesiñ kendi istegligiñe? Ondan sebep, menimce, ebet de, böyle bir qaysı bir neler işlep çıqarmaq kerek olacağımız, bosağalar qoymaq kerek öyle insanlarnıñ ögüne de, olar öz menfaatına çalışsınlar, olarğa iç bir ne yoq, velâkin halqnıñ ağızğa berip turıp özüne çekmesinler ve ilâhre. Büyükten büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, yayınımızğa qoşulıp, böyle meraqlı subetni biznen alıp barğanıñız ve Qırımnıñ kelecegini yavaş yavaş artıq böyle yayınlarımızda laf etmege başlayıq, çünki ümüt etem ki, yaqın vaqıtta Qırım artıq işğalden qurtarılacaq ve bizim de, demek, Qırımnıñ ğayrıdan tiklenilüvi yöñelişinde yapacağımız çoq faaliyetler bar, ögümizde vazifeler bar, o sebepten çoq sağ oluñız, nevbetteki yayınlarımızda körüşkence. İnşallah aytqanıñız olsun da, cümlemiz yurtumızğa qaytıp, bu ögümizde turğan meselelerimizni çezmege Rabbi Taalâ küç-quvet bersin de, onıñ tübünden çıqmağa yardımcı olsun. Amin. Çoq sağ Özüñiz de oluñ. sağ oluñ, inşallah körüşkence. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadirov bizle canlı bağda edi. ATR ile oluñız, sayğılı dostlar. Körüşkence.